บาดจิบเล็บซูลูกครูนั่งปองปองสงสารสัตว์นะนี่อายุจุกนี่สัตว์ที่มาอยู่ลองเทียบจมูกนั่งขมาสิงเวสนาจิครูเตะในวิชิตสันติอบรมอันนี้ยมนั่งบังฮานลูกครูนักครูก็ได้จีบปองปองนอกนี้อันปีระบีบในการปราบปรามการวิธี Google Form บาด Google Form คือจีอุปกรณ์มวยระบบ Google Applicationอาจจะเนี่ยปราบปรามอาจจะเรียกจอมกี้ตำรวจกิจการโดยที่การทำการสตูมัตเต้สมนุนั่งฉลาดสมนุการเรียกจอมนั่งการทำการวิพีนั่งการเตียนยกตัวในยามมาปราบปรามจีดามจึงดับใบอันวัดในขนมกูเกิลฟอร์มตัวนี้ยังโจในขนมเบราว์เซอร์ตัวนี้จึงส่งกูนักกูนักโอนถึงอ้อยยังโจลขนมบราวเซอร์ต้องออกเนียนเลยบาดยังโจลขนมบราวเซอร์เฮายังอาจวีนเปียธา google dot com บาดโดยคืนนี้ได้โดยวีดีโอมุนผ่องได้ยมสันมอธาลูกครูนักครูนักปอนปอนต้องออกเนียนมีนักข่าวจีเมลจีสัตย์ใช้จึงนักต้องออกเนียนก่อนตาโจลขนม google application นี้มาหรือเฮายังตือรอทางกราวเราเปลี่ยนทางฟอร์มนี่ยังโจทย์ที่จีเมลนั้นภาษาตะวันตอนเรียนนี่คุณจำบ้าจีเมลนี่นำไปบ่ายังเตียนมาเราทางกราวเมื่อกี้ยังมีฟอร์มนี่ฟอร์มบ่ายังโจทย์เตลูฟอร์มในกลายนี่นำไปอุทธรณ์บ่ายังบังการฟอร์มโดยใช้คืออัดปัญหาที่เวียนในบางฮานยังในทางกราวนี้ยังอาจจะมันเพื่อการลงอ๋อหรือถูกไอ้เซ็งเซ็งจังขนมการใดๆยังตอนมีนเทก็ยังจดสัญญาเลขบุนี้ก็ยังเปลี่ยนทับแหลงจดเรื่องเลยมั้งบ้านในขนมนี้คือเอาไว้ได้ยังเติร์ดเพื่อคือยังมีนชราในขนมนี้หายส่งตามตาต่างออกนี้ตาตายังเติร์ดเพื่อเลยอีกละนี่คือชีพไตรบอ Google Form แต่ครูในครูก็ได้ชีพบอทบนออกนี้ยังมือถูกการอนุวัตในเรื่องนี้กลายนี้คือสำหรับยืงอันวอดอุทธาสมนูสมนูจมสมนูก็พรอยำสมนูมวยยังจ้ะยังจ้าวบ่าจังสมนูนั่งเวียนึงเซลมอยืงให้กลายนี้คือจีกาพิปอนเนียบเซ็งๆแต่ลูกครูดูกับปนปนพิปอนเนียจีไปใช่ลูกครูมีครูได้กอดจังการเรียนนั้นง่ายสุดของการทำสมนุแต่สมัครเพียบซะตามระยะออนไลน์ซึ่งเราครูอาจจะเซนเรียนนี่มาเราครูนักวิชาการเซนเรียนแปลงดีสคริปชันในบ้านปีปอนี่ของปีสมนุอย่างที่นาตาดิจิสมนุประจำขายหรือก็สมนุประจำขายอย่างเต็มสมนุประจำขายอย่างเต็มนำไปจะนำฐานนั้นคือตัวไอ้หายยังปีปอนี่ท่าโอนโอนต้องออกโดยจุดโดยจุดลายใส่ใส่เทียบแต่ยังอ่านท่าที่การแนะนำระบบครูในไลน์นี้ฮาวิ่งกลายนี้คือชีกลายแต่ยังตรีการบังการสมนุยังยังบังการสมนุแล้วก็บังการใส่ใส่เทียบสำหรับไอเนี่ยบังเพิ่งกี่บังเพิ่งไอยังอุทาดักยังได้กลายนี้จังไอเนี่ยจูรุ่งกอดบังเพิ่งชิมูได้ชิมูมั้งมูនៅក្នុងនេះទាំងណៃគឺកលែងដែលយើងត្រូវគូតែចងចាំគឺកលែងដែលយើងត្រូវការឌីហ្សាញជាប្រភេទសំណួរវាសំណួរនេះយើងឌីហ្សាញកលែងនេះគឺលក្ខខណ្ឌដែលយើងចង់បានជាប្រភេទសំណួរវាប្រភេទជា short answer ជាចម្លើយខ្លី paragraph ចម្លើយវែង multiple choice គឺមានន័យថាយើងអាចរើសចម្លើយមួយក្នុងចំណោមច្រើន check box យើងអាចរើសចម្លើយច្រើនលើសពីមួយបាន drop box គឺយើងអាចរើសបានចម្លើយមួយយើងអាចអាប់ឡូតជាមួយនឹង file បានឲ្យអ្នកចូល file បានកន្លែងនេះគឺ linear scale នេះគឺមានន័យថាគឺជាចម្លើយបែបប្រភេទប្រៀបធៀបចន្លោះពីទាបបំផុតទៅដល់ធំបំផុតកន្លែងនេះគឺ multiple choice គឺទីតាំងដែលយើងត្រូវធ្វើការនៅលើវាធ្វើការជ្រើសរើសនៅមួយចំនួនដែលយើងត្រូវការហើយកន្លែងនេះគឺសម្រាប់ឲ្យអ្នកធ្វើការជាមួយយើងគឺធ្វើការឆែកទៅលើឯកសារឆែកទៅលើប្រអប់ដែលគាត់ចង់បានចម្លើយហ
Anh cái này cứ sưu rạp ai nẹ trả lời nó còn đã cầm nọt nơi cả bà đi chát. Hai cái này cứ sưu rạp cầm nọt nơi bê bì lìa. Bạn ở tầng ngọn hình dịch thuộc cả chữ được hỏi. Cứ xong thuộc cả anh ở bộ tầng ngọn hình ưu đọt hạ trong chữ được cái này cứ chia bộ phết short answer. Chẳng đồng bây tình tuật thả ta chìm lời bỏ dưỡng này cứ dưỡng thuộc tầng vì bàn lọ bộ phần á. Hay dưỡng cụ cài đồng rồi dưỡng mắt chừng ai tình tuật bàn tam cái này dùng thuộc cao review cái này dùng cho lời biệt thà review này máu cứ việc bằng hai dùng thà đi cứ chia vậy để dùng bàn thua hỏi hỏi nhẹ đại đã tụ bán nâng khơi dùng luôn bạc chơi chương dùng thuộc cao và tỏ tiết ưu đỏ thà dùng trong bằng cao thứ mấy xong rồi thứ mấy hỏi miền sở điện miền lãnh hạ sở điện kia rồi coi dùng ai cho lời đặt đi kết này bán rồi coi dùng cho lời cả xong rồi thì cái dùng add question được không nên phản ái dùng ai tiền gì á ai lọp xong đồ thằng mùi nào càng lơ mùi nào càng cao ông chạy bán nó càng lơ càng lơ càng cao ông bán và tỏ bây giờ thôi cả đi sang hay dương mình toàn bị chật ở đó lại đi dương kêu là phết xong đồ cho quật một bình đã phết lại nhớ rồi có dương một bình xong đồ là táo xong đồ tìm mùi lệnh mùi như là thả táo ở ca sạc xa ca sạc xa tam rồi dạ ở trong ngày ngày mình cả lùng bạc lại được thế miền cả lùng bạc đại được thế chứ mà chứng ở dòng khán cái này nếu cứ dừng trong ban từ lời chấm lại từ quạt lại một vấn đề dừng trong ta quạt chữ chỉ option chứ dừng ai chữ quạt ta do bị ta mà được quạt chối chứng mà được quạt chối chúng ta lùng bạc rứa có ăn mà chúng lại thì pi đây ta lùng bà rồi một đó mùi tiết ad caption đi máu cứ bàn tiết mà ta mình lùng bà mình lốm bà thì mình lùng bà chân đồng bày đăng tha ta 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 ca ra trên nào bà dương bàn lọ bộ phần á cứ dương ai ta chạy mưa cái lại review đi máu review bà dương dương refresh hiệu làng quýnh cứ dương khởi nhị xin đồ ní cứ chúng lại bà cốt có ai chỉ được bàn tầm mùi thế lùng bà ơi có mình lùng bà tập năng lưu hay có sản biệt bàn và tao mà tiết nơi khăn ông đi cứ dừng ai thua từ lưu về đôi chia drop box ấy cái prapra từ lưu drop box nhằm bắt cao xung đồ mùi tiết để xung đồ đi máu chân từ lưu drop box nhằm ai lưu nên đạp hết bà con nằm bây xưa trên nàm hết lại ní dừng ai rưu do chia drop box máu drop box máu hay dừng đạp option này dương chỉ là cứ mũi bị pro mũi tiếp cứ sợi cặp sân má sợi chẳng mà khi như chẳng đang thà ta ca ở lại trên nào bây giờ mà nhận mất dương ai tâm mơ nó không bị bàn nó đi phải dùng mà mình đọc thịt máu khi dùng cười này xin đủ đi chung bỏ phốt thì bỏ phốt có đại dựa bỏ có bán sợi bán mùi nào có bán rồi bán tâm mùi đi bán rồi bán tâm mùi đi rồi bán tâm mùi bỏ được cả sợi thì bán này chúng ở trong ca thèm thôi nên trong đấy sầm nô và dưỡng cư miền chia ra những ai bằng ca sầm nô mấy thèm sầm nô mấy hơi chìm lái cái dương được lo vậy thì dương trong bàn này là ít u thọ trong được hai mươi tiết tự thân chìm bên ca thưa chìm lái chỉ linh địa mình hai giờ chìm lái buồn phát đăng tiệp buồn phát chúng Giêsu tha ta cầm rắt này ca yết đăng nhà mạnh tài tự thân mùi cầm rắt chứ nữa cầm rắt này ca yết đăng phát yết đăng độ đắng này ở ca ở sắc xa pi trong ngày thọ sắc xa ở pi trong ngày chẳng hạn chẳng ưu thọ tạo nên là lịch pi tu là độ đắng này ca sắc xa pi trong ngày ở trong rồi về chia linear scale đúng không? Chứ như khi ta nộp về đài nhà tập tu ban công cam quấn quật năng khơi bài chế trong linear scale còn miền này tu là bảo quát thì mỗi giây thì pi ấy thì bay ấy thì buồn ấy thì làm ấy nói chứ sản phẩm này design chấm nối nó còn miền công thật mười hai thà ta công thật đã còn tất cả chờ lớn còn chưa được dành cho mình nhưng mà cái mấy chia công thật này cả dù đang tựa tàu như mười nâng cao bao bao linear scale hay đừng miền cái lại chưa làm tiếp tại dương ai đã để time đã time đã Facebook đã multiple grid đấy nên cứ dương còn tại thứ hai lực lượng đặc lưu có đôi chia phổ biến từng có ai chụp cả anh word hay ở chia dương tìm thuật mới thật ta là tập hợp với trên mà giờ mình đại đại anh mình bắt dương mơ được rồi đi
vậy được khi mình tham mưu lên tiết cái này cứ dừng ai giờ sầm nô bị khang cài mà bán ai tiền sầm nô bị khang cài máu dừng ai tiền sầm nô máu thọ ta dừng miền nói dừng bậc cao sầm nô hỏi ở bị buồn mà dừng miền chết u thọ ta sầm nô khi miền này mùi máu khi mình tiền sầm nô cho mà đại cho mùi đấy chấm quạt ai chơi được không ạ ấy là nè ấy là u thọ sầm nô thôi trong trong màn của màn sầm nô nó không nó quạt đã đã khi miền ấy cứ dừng giờ mà đại của sầm nô đấy cứ miền sầm nô chỉ pi một phép miền ở vào trời chmua miền trời chmua vào tầm biên chẳng bao giờ lại giờ từng ngõ miền này tha sầm nô qua từng ngõ nó cứ mà trời mà bao giờ mình chọn bàn thế còn miền sầm nô thôi dừng miền là mua chứ dừng à chơi chơi đi chơi rồi thì mua giàu kia tha import question chẳng bị bàn chơi sầm nô question nhé bị bàn thì mắc cứ miền sầm nô vì trời mà đã lại chậm đâu lại này ai cái này nick cứ dùng add title mình tha dùng para title pi sinh kia để khung form tầm mũi đại dùng mình chạm mạch form pi bay chia non tại các bạn các group đó cứ dùng chuyển được title add title đi mà ai dùng cho bạn cho title đôi chi arsenal tìm mũi được bốn chẳng chẳng đấy vậy thì pi chẳng mà đấy à thì pi chẳng mà ở thôi chẳng là thì pi chẳng mà hay đi bộ này thì pi đang chia sẻ rồi tầm bộ thì pi đừng đại gì mà rồi cho nắm tầm bộ TP khỏi thọ tại miền gì chẳng cột nông miền cà này nó phải dùng máu xem xem máu hay cột ad của sân nông mà của sân này chỉ mùi gì máu sầm nô ấy xem mà sầm nô bắt tỏ bắt tỏ cho nó dùng đã bắt tỏ nick cái lon đặc trưng thôi cà nó vật thôi cà ao gì cũng được cũng thôi cà nó vật bắt tỏ khi mà được chạy bộ ta bị chạy mệt nhé tìm mùi của thọ trong máu mà đi đi chẳng mà đó nhưng chừng mà tập tiền toàn mà chỉ mua được chừng lại cho cái này tao bị chừng là tập là mình nhé là tập là gì được design mình bị chừng như mình đại đi ní cứ ở cái lại đại dương bạc cao được tập bộ TP mình lại thay dương ao bằng hàng nửa phần này TP và quạt nữa TP anh ấy cả đã tập bộ đã lại này nữa add title lại tập chơi cái lại này dương ai upload ai bán cho được hiệp bán ai bán cho video cái này mình chưa cái này tầm khăn đấy cái này cứ như add section bán kiếm chơi cái này là add section chúng ta đặt kiếm add section mình là section TP này TP rồi chẳng chẳng là người ngủ ai bị buồn này bị này TP bậc cao sầm nô được không này TP tự tông chỉ mùi năng sầm nô tìm mùi sầm nô TP chẳng mà sầm nô tìm mùi ta sao ta dừng ở tâm là cười là sầm nô xin thế hay dừng add mà sầm nô TP sầm nô TP chẳng nợ thò hay đi dừng được option đây kia này dừng được một phép chia một phép đấy kia ở thò thì một phép multiple grid chẳng dừng được máu ai cái mà đầu tiên mua miền đồng bằng cho bao nhiêu hết mà tam ca là chân à bao nhiêu tới cái dương chân là tập hoàn mạch số tiền mua số tiền phí và sân chơi dương người được giao bây giờ ta là tam ta về chân là tập hoàn trang định đấy chân dương châu tầm mưa là tập hoàn là dương thua ca đi xa rồi hai về chân nhà mình này bà đi cái này đi là dương mưa mà mình khơi số tiền mua chân về đã chọc số tiền mua đúng không ấy chơi số tiền phí lúc ra thì dương chơi này tới cái dương châu tập này thì phí bà này nè này thì pi là dương thực cả được cả một tuần trăm bộ lại nếu bà chị thực cả lại nếu xả tài nơi không sầm nú dương đã lệ khan lại quật từ tài bổn pính chấn thôi tài dương pính là chấm lại chấn chấm bật lại sân nó trong khi mình vô tạm cái đó chấn dương còn tài refresh và máu cứ bia bằng hai nhà dương khởi nè pi bổn pính chọc này thì mũi dương cho đọc này thì pi cái dương bổn pính này thì pi ấy dương ai xâm biệt mà nè ngày ngày là dương chẳng mà chương trình sản phẩm ca bằng ca sầm nô hay bài sinh tiết cứ dùng tiện tông chỉ mùi năng ca cục cường từ lơ sầm nô này chương năng ca cục cường từ lơ sầm nô này ưu tạo tha dùng trong bài sinh ra vì năng tiết ưu tạo tha đi lựa khăn lại này cứ lại này dùng ai copy sầm nô đa miền tụ rộng đổi khía dùng ai copy đặc biệt hết lại thì mà cái dùng bàn sầm nô sinh tiếp bị mà tiết cứ bàn đổi khía ai cái này cứ sau này tôi cả lục xong rồi đại dương mình chẳng bán nhưng chợ chẳng lưu tới đại dương lục về chợ cái này đi khoai này cứ dùng khăn sau đó ai nhận trả lời cứ trời tại trả lời rồi có ai trả lời một lần bàn cái này cái nào bây giờ chợ nhà chồng cái này mình này thà nhận đại chỗ rúm cứ trời tại trả lời
dương tan chết bên này còn ai chăm lòng sinh nuôi bàn này nhé này đi cửa mình bàn nhà thế còn đại chỉ cả bị buồn điệt thì hai ưu đồ thà dương trong đã phần tụ ấy chẳng cứ sát tờ lửa lành sẽ tiết trong trong nông vô tam cái mùi tiết ca cực rộng tờ lửa châm lao thì hóa nâng ta ca cực rộng tờ lửa viết cái dương tờ thuê dương mấy cứ cực rộng cứ dương trách tờ lửa sẽ thính ở đây dương trong ai có bật đoàn máu ai có thuê một mán cứ lại đi cái này dương thi cái lại đi mình đây ta dương trong ai nữa sẽ lại đó chụp cho mùi nữ email ta lọc mọi dương bình mán chụp cho mùi dương mán hay tìm ý cứ cái này dân tộc cứ cả anh em nhát ao nhận đại trôi u thọ tha quạt máu pi đồng mình sinh kia tại dân anh em nhát đại quạt trôi chở lại nơi sông núi chìm mùi đường dương mà non chẳng cần ai dân thích chế bên này thà to tận nhận nơi crom đồng mình chìm mùi kia đại dân ai thu cả dùng để bán vận tải bảo sân nhận máu bị kháng cáo định máu bị kháng gmail rồi có nhận đại prao sinh tiếp cứ quạt mình ai trôi bán chẳng dừng đọc thì nhìn mất đồng bài ấy nghe chưa luôn là cả ai trôi bán này lại nên cái nào dương thích miền tây tha dương limit ao nè chay lại quạt chay lại bàn tạm đong quất hay mình ai chay lại bàn lượt tỷ thế cái này nấy bây giờ dương thích cái này nấy miền tây tha dương dương thích cái này nấy miền tây tha nè đại quạt chay lại nó quạt ai thuê cả cài lồng mõ bật top bị quạt bàn sập miệt hơi kềm kềm quạt ai cài lồng mõ cài tập lọp cài ra thay bàn ai cái này nấy cứ ao về trên đặt tập hòa bằng hàng chiết tay chat được cái chuyện tại respond bằng hai một con bình luận đấy cầm nào được rồi việc cho kita sell và tiếp mà chúng tôi mở nó là presentation những line presentation này cứ bằng hai program ba software question tầng on này cứ về là giờ chỉ là viết cứ ở đăng chấm lao vô trên mà bằng hai những cái gì tại cái line này tầng hàng line này cứ cái line này chúng ta đào bùa miền tây lập tầng hàng anh đã đại bằng pin chấm nút và dương rồi có chia lao ở chấm nút và dương bán ở quận Đăng Thà quận Ban Chlai một giường rồi hời chẳng dùng đã được một môn đã ở vậy để dùng tới Chlai tại quận Vĩnh chỉ ở quân chấm bù cà chồ rùm ở quân chấm bù cà chồ rùm như mặt đó chồ rùm như mặt chẳng hời dùng thừa cà đi đó vì vì đã có giảm ít vì đang bỏ mình xây trên những lại nhà cái này sùng khăn sùng rạp lục lục nè cứu đã trong đại vật tụ từ ao sơ cứ dương chơi cái này nè mạc quý nghề thay dương đi trong cam một cặp vật tụ hai dương bằng hai nhà quạt lại nè cứ miền hà ai quạt khơi nơi cả sạp miệt bọc quạt và chọc pi và tổ pi quạt sạp miệt thái của dương là bằng hai vật tụ ai quạt hai cái này nè cứ ai quạt bằng hai vật tụ ai quạt mơ nằm bị cào bàn lại ní cái dương chưa được option than ở bên đã quạt chải hết còn ai khơi nở ở sông núi đã quạt ở mình toàn bàn chải ai khơi nở chấm lại bọc quạt đã quạt bàn chải rúi chải nên chấm lại khó được chấm lại trong tử cái này ní cứ dương thị dưới cứ đồng bày ao bằng hai nhầm pi phần tụ đã quạt tập tụ bàn nên là lơ screen bọc quạt chọc má đã quạt tập tụ bàn này rồi đó dương sale mà sale chúng cái loại này dương đạm mà nhí cứ cái này dương chơi quỳ máu cứ bị bằng hai như dương đạm này chơi quỳ cứ cái loại answer key này cứ dương làm đạm bản tụ này chúng cái loại đạm bản tụ này cái loại này cứ dương cầm đạm bản tụ u thọ tha sầm nô đi mui dương ai bản tụ của màn bản tụ đọc u thọ chẳng đấy u thọ tha dương ai bản tụ đọc dương ai bản tụ đọc chúng cái này dương ai bản tụ đọc và quát dương select từ lời chấm lại mui u thọ chấm lại tha lùm bả chúng cái nào bảo sân chín nè chả lấy quạt chưa được biệt thà lồng má quạt đồng bàn tụ tập bảo quạt mình chưa được cái này như thế quạt được khăn đi hay quạt ở đây như thế mình thà quạt đồng bàn tụ tụ sồn ở bàn tụ thì chân dương từ mờ nó là tập hòa được cái này là tập hòa được biết dương mờ chứ bà dương mờ chứ chân là bây đây nè đã chả lấy u thà được quạt chả lấy xe máu nè nè xe quạt chả lấy sầm đồ máu quạt đồng chân chả lấy tham bao chúng chồng tệ nó lừa chồng lại thì ngồi đằng ai ai nữa từng ở cái mới ta ta chồng lại vì chẳng mất chồng từ chỗ đồng Google xem tiền nông browser xem u thọ đọc chồng chỗ được nông dương đồng bằng hai tiền đi ok từ đó muốn đồng đó lấy chồng đồng bằng hai pi rupee đi sẵn ai quạt từ tool bàn sẵn chẳng cái này cứ cái này tụt
lại từ tour nó cứ dừng ai từ tour ban ở chấm lái cứ dừng khơi bên đã có chấm lái cứ đừng khơi lại ní miền chấm nôn ở chấm nôn đã chấm lái miền bộ màn này có đang chấm lái lại ní lại ní dừng ba lại ní miền tây dừng anh nhà đã có chấm lái nơi đã bản to chấm lái chấm nôn màn vấn đề là bây giờ dừng bật ní miền tây dừng bật lại nhau nhà đã là con ông lính chấm lái màn hay dừng bật ở chỉ chấm lái từ có đôi ta mình là mình từ tour hoặc là mình từ tour ăn tập tu luôn, chăm lao đi tè, chăm lao đi tè, chẳng sống chi gì mà đòn tiền để chúng ta sống, chia, chia diêm mà đòn tiền chúng ta. Chẳng phải đại là nhà đại miền linh là quạt trời má quạt đồng bình chúng tôi hái, cây quạt sạp biệt má nâng khơi mẹ xây tầng tập lập tại quạt bình, nó tập lập tại quạt bình. គាត់នឹងបានថាគាត់មិនបានទទួលនេះលទ្ធផលដែលគាត់ទទួលបានពិន្ទុឬមិនពិន្ទុអីបើសិនជាគាត់បានពេញយល់ហើយនឹងមានចេញពិន្ទុឲ្យឃើញមានសារតើអត់មានអ្នកណាឆ្លើយមកបើឆ្លើយយើងអាចចែកមួយមួយបានអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងសំខាន់ជាងគេគឺកន្លែងសែននេះដែរគឺសម្រាប់ផ្ដល់ឲ្យអ្នកដែលចូលរួមគាត់ធ្វើការជាមួយគ្នាសែននេះគឺកន្លែងនេះគឺមានន័យថាយើងអាចសែនតាមរយៈអ៊ីមែលដែលយើងចង់ផ្ញើទៅអ្នកណាម្នាក់ តាមគាត់គឺយើងផ្ញើអ៊ីមែលចូលកន្លែងនេះរាល់អ៊ីមែលគាត់តាមប្រហែលបាទនេះកន្លែងនេះគឺមានន័យថាយើងគ្រាន់តែកូពីលីងទាំងអស់នេះសម្រាប់យកទៅឲ្យអ្នកដែលគាត់ចង់បំពេញកម្រងសំណួរជាមួយយើងឬក៏អ្នកដែលយើងសុំឲ្យគាត់ធ្វើការបំពេញនៅលើកម្រងសំណួរនេះយើងយកទៅផ្ញើនៅកន្លែងហ្នឹងមកអញ្ចឹងក៏អាចចូលបានក៏អាចចូលទៅក្នុងសំណួរនេះបានអញ្ចឹងអ្នកដែលចូលគាត់អាចคลิกគ្រាន់តែ ដល់ប្រើសហើយគាត់អាចឆ្លើយទៅសំណួរបានមិនតទៅចម្លើយទេមានន័យថាឥឡូវនេះគឺដោយសារតែយើងមិញនេះគាត់យើងបាត់ចម្លើយនេះអញ្ចឹងយើងបើកវិញមកយើងសាកមើលសិនថាតើចម្លើយឆ្លើយសំណួរនេះបានទេបាទនេះបាទអញ្ចឹងអាចចម្លើយមិញតែខ្ញុំថាអនុវត្តមិញនេះឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំរើសយកនេះមិញយើងសាកលើតែនេះមួយទេដែលយើងដាក់ពិន្ទុ ຈຶ່ງຍັງເພິ່ນໄດ້ຍັງສັບມິດໂຕອັນນີ້ດາສາຕາຂ້ອຍມາບານຣີສະຕິກຂ້ອຍກະບັດກໍມັນឲ្យກອດອາດຊ້າຍຊະນູຫນ້າກະບານແນ່ຈຶ່ງຍັງອາດພ້ອສະນູບານຈຶ່ງຍັງຕື່ມເມືອໃນເລືອຈຳລາຍເລືອຈຳລາຍຖ້າຍັງຕື່ມບານຟີຟອມເນາະສະຟອມນີ້ຄືຍັງຕື່ມບານຈຳລາຍຖ້າກອດສັບມິດມາມັນບານ 1 โอเคដល់ពេលដែលយើងសាប់មីតយើងបានពិន្ទុយើងអាចឲ្យគាត់មើលឃើញពិន្ទុរបស់យើងបាទយើងមើលឃើញពិន្ទុនេះមានន័យថាគាត់ឆ្លើយខុសទីយ៉ាងណាគាត់អាចទៀងទាត់នៅចម្លើយរបស់គាត់បានទេនេះចម្លើយខុសចម្លើយខុសក៏បានពិន្ទុសូន្យអញ្ចឹងគាត់ដឹងថាពីរហ្នឹងគាត់ជាមួយទៅអញ្ចឹងគាត់ជាចម្លើយនេះជាបំលែងទៅអញ្ចឹងគាត់អាចទៀងទាត់នៅចម្លើយរបស់គាត់ដែរយើងដាក់ឲ្យគាត់មើលតាមហ្នឹងទៅហើយគាត់យកឲ្យយកទៅមើលបាន bà chân ở đây là dương nhà tại quát cư nơi linh mà còn ít nhà tới hay ở đây là dương trời cầm nọt nơi lừa thì đấy cư dương mơ từ lừa cà cầm nọt xuyên xuyên tiết nhá cà cầm nọt xuyên tiết nơi lừa lắm cư nơi lại nhí sau đó ai nữa chưa rùm lại nhí bảo sân chỉ dương thích lại mà nhí bảo sân chỉ dương thích mình thì thà quạt năng chưa rùm bán đâu mình chưa rùm chẳng lại này cứ thưa ca ai user nhận đại bằng cá thưa ca copy link bán anh lại này cứ cái đồ đồ ai nhận đại cho room có thưa ca ai search được con cứ dùng phần mềm anyone with the link nên là cái ai đấy hay dùng ai search được con khi này editor mới thấy con ai cài ai thưa ca lên bàn vì ấy dùng chuẩn bị thời gian chỉ cần sạch chẳng là thoa chấm lá cứ dùng bán này là thoa chấm lá cứ bán rồi vì mình dùng bàn xả là bỏ mùi máu cứ dùng bàn vì được bằng hàng chấm lại bây giờ chấm lại trên trên thiết đại mình miến cứ tạo mưa còn nói giờ toàn miền trên giờ chấm lại bây giờ miền bằng hàng chấm lại gì thì chân chấm lại miền tạm mùi như thế đại dương bằng hàng mảnh làm bài tay nữa chân là guna guru có đôi chia bốn bốn ốc nè ai chơi ca sạ là bong nó được bán ai chơi dương thua đại quân ấy hay xoay vô từ lơ thu thằng ở nít tầm bay thua ca nơi lơ vì hai ta là tập hoàn bản ấy cái dương ai bằng cao chia sân nu bản nít vì hãy cái lại ní cứ cái lại dương thua cả preview nào vậy để dương bàn thua hãy ta là tập hợp dương tụ bàn phần á dương nhiều mà thua cả cái là món ở bên cao tiền
ខ្ញុំសូមចែករំលែកបន្តនេះសិនហើយយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូ clip លើកក្រោយទៀតសូមអរគុណ